Ini penunggu aslinya dia. Dia mau gede-gede terus kalau dapat ini. Makan juga gede-gede bener. Padahal gua yang ngajarin tuh, Be. Wah, dia terpisah sendiri-sendiri dia. Mana lihat. Gede dia kalau dapat gede, pokoknya gede banget dah. Orangnya dulu. Oh iya dapat tuh. Nih, Be. Tadi tuh kemarin tuh nongol ada ikan mas di sono, Be. Oh. Ikan mas warnanya hitam 2 kiloan ada tuh. Bener, gede, Be. Nih, lihat teman-teman. Boleannya nih, kalau kata orang Bekasi boleannya nih. Dia Masya Allah. La ilaha illallah. La ilaha illallah, benar-benar ini mah. Dapat satu kagak kira-kira. Ini sama yang kayak gue kemarin dapat nih, Bro. Segini, Mantap, Bro. mantap. Gede banget ini mah asli ini. Iya. Sama. Ini teman-teman yang tadi dapat babon ini dia nih orangnya nih. Mancingnya nyender, lihat santai banget. Inilah yang disebut mancing asli hiburan teman-teman. Mancing mah santai, jangan merengut aja. Apaan katanya dari rumah mau hiburan, entak nyampe sini muka apa pada belipet merengut. Hiburannya di mana? Kumpulan mah jangan diliatin, kumpulan mah anteng no. Kagak bakalan ada yang nyolong, takanya ada yang mau nyolong dia apaan kudu nyebur dulu dia. Jadi jangan kumpulan, berliatin santai gitu. Gua taunya kan diam-diam dia babon dapatnya teman-teman, masya Allah. Pinter banget tuh bikinnya tuh. Elbow, siku, seret, pakai siku lagi. Kreatif ini teman-teman namanya nih, bisa dibongkar pasang. Oh, strike no. Wah, awas, awas bos keberatan ikan lihat no. Tuh. Tuh, penglengkung banget. Mantap, mantap, gede-gede ini ikannya nih. Strike lagi teman-teman. Wih, gede ini nih. Apa dibawa kabur kalengnya itu? Terus, bebe, bebe, bocel, bebe mocel. Bebe mocel. Gede ini mah nih. Ya. Mocel teman-teman. Aduh, belum rezeki. Sadis nariknya ikan di sini benar-benar ya. Wah, strike lagi dia. Benar-benar manjur banget dia nih. Tadi yang satu mocel teman-teman. Ini dapat gantinya lagi. Tuh, lihat. Wah, tuh kan, masya Allah. Rezeki, rezeki minallah. Dapat lagi teman-teman. Awas, awas, awas. Wah, gede nih. Widih, gede euy. Wah. Gede kalau ini bener no, asli no. Dulu segitu bang, gede itu. Biasa 2 kilo. 4 bang kalian. Mantap bener. Bentaran, sentaran banget teman-teman, sentaran dapat 3 no. Tukang mancing mah emang begini teman-teman. Kita kagak dapet, orang lain yang dapet, orang lain seneng, kita ngikut seneng. Orang lain susah, kita tambah seneng. Lah emang begitu. Kagak bercanda teman-teman. Kita kan di sini mancing tuh hiburan. Bu, dia mau kagak usah di anu, ditungguin dia mentaknya bunyi. Kotok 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 kotok. Wah, berarti kena dah dia itu, dapat tuh. Tinggal dilihat, ini lebah gulungan yang mana yang dibawa tuh. Enak banget dia mah, akalnya pintar. Kalau kita mengingatin kumpulan, banyak kasal-kalap baru kita betot gitu. Udah mau ditinggal tidur. Asal kotok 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 kotok. Lari dah, lari buru-buru dah. Dapat sentaran banget, udah 3 sentaran. Kali ini empang lagi dikuaskan sama dia, teman-teman. Kita ajakin tukar tempat minta 5 juta dia kata tadi. Kita 5 juta mah kagak ah, biarkan kita di sini dah. Tuh 6 juta malah naik lagi. Kurang tempat. Di sono kayaknya ikannya pada kumpul di situ tuh. Dia nih empang danau nih. Dia lagi aja yang kena. Noh, gede banget lagi noh. Waduh. Habis dia sama dia dah. Pantesan minta 6 juta itu tempat tukeran. Dia lagi, men. Harusnya aku bukan dirinya. Wah, ada pemakainya biar bagaimana gitu nih. Ah, masternya yang ngajarin. Wah, benar percaya. Ini dia pakai sempak sebulan kagak ganti-ganti, direndam nih joran nih pakai sempak dia nih. Kalau dapat lagi dia kita ceburin rame-rame, Bang, yuk. Ah, ada pemakainya dia nih. Jadi abang ini gulungan senarnya pakai kaleng, teman-teman, kaleng rokok. Jadi kalau begitu ditarik, kaleng rokoknya muter bunyi kotok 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 gitu. Jadi kagak usah pakai kekincingan. Dengan santai mau dia mau lihat kakinya kayak diangkat, noh. Dia nyender di pohon berkelepas, kelepus, kelepas, kelepus. Soalnya ono dia mah gampang nadanya kotok kotok kotok. Kalengnya muter. Nih, bubuk menyan ini, teman-teman, lagi diaurin nih. Tuh. Tuh. Makanya orang mancing mah bermodal. Pakai kail dia beli, diempanin dia beli. Tuh bermodal. Dia lagi aja, para hadirin. Bukan main dah. Kecil, Pak. Wah, gede-gede bener ikannya itu. Maun. Us, kan main. Mantap, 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 mantap. Udah gede tuh. Wus, ada pemakainya bener dia nih ah. Tuh kan bunyi kotok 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 wak. Dia lagi, masya Allah, bener-bener dah. Mahal sih minta tempatnya 6 juta itu. Wah, gede nih. Weh, mantap. Ajib, gede banget teman, no, gede no. Asli ini. Cuman aja mahal, lapaknya 4 juta. Tuh, teman-teman tuh. Pakai begitu ikan. Kayak gini semua dari tadi nih. Tuh lihat Pak, melengkung no. Bocorannya Pak melengkung tuh. Mantap bener dah. Mantap nggak, Mbak? Mantap bener ini sih, mantap sekali. Asli ini mah. Bunyi kok kok kok. Kaleng bunyi kok kok kok. Enak banget tandanya, asal kaleng bunyi gitu buru-buru udah angkat. Wih, mantap bener. Rezeki, rezeki teman-teman. Bom lagi. Gitu caranya, teman-teman. Tuh kasih menir lagi. Biar ikan kumpul lagi. Akhirnya makan dah tuh. Begitu makan ge dibawa kabur. Kaleng yang muter. Kotok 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 kotok. Gila. Udah gede bener no, teman-teman no. Oh. Lihat ikan tuh, ikan tuh. Tuh ikan tuh, lihat pakai begitu tuh yang satu tuh. Wow, masya Allah. Kan main. Luar biasa, gede-gede banget ikannya ini. Aduh, aduh. Channel Orang Betawi Bekasi selalu memberikan informasi spot-spot yang potensial, teman-teman. Jadi panteng terus channel saya di sini sehingga teman-teman tidak perlu repot-repot ngayap kemana-mana nyari spot. Tinggal lihat aja di channel saya. Semuanya adalah spot-spot yang sudah teruji dan terbukti.